I'd like to ask our women to come out that they may share this hula of Laka's travels throughout the islands, and more so the beginning of the hula that began on Niihau and on Kauai. We do for you, Huliana o Laka. Huliana o Laka I le hua mo Huliana o Laka I le hua mo Ai e kuni I hau I te hukai Tono koa ke hae ana I loko He laka pumula o kana Ke kuhi kauna I hua ai ke alakai O holmua o moana lave lave I kauna Ke haanei laka hula panui ke hula Puhiu hamagani na halalau O helele I na muko halai kalepo I kalepo kamagani ai ke hula ho ono hoia Kalepo a o au kele Ulupu una uala ho one oni I hau A hula a pau ke a lalo laka e A hulhula I ano laka ai uana Ai a kaua I huli po o laka e Elu e no ke I ano gawai Hawaii ale me poli kamakua ho o hanai kalani ne a pau ole ai He ue nei la mau o mai la Aloha e oni I haua he ahe Aloha I hau na ulupu una uala Aloha e Aloha e Ala e ala e a Hinoano laka, hula o kana.